Кем дә кем кешеләргә карата рәхимле булмаһа, өлкән кешене олыламаһа һәм галимдың дәрәҗәһен баһалай алмаһа, ул бездән түгел. Ягъни ул Аллаһ һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям күрһәткән юлдан бармай. Был хәдис күптәргә таныштыр. Бәхетебезнең асҡысы иң әүәл яныбыҙҙа булғандарға хөрмәт күрһәтеүҙәлер, һис шикһеҙ. Айырыуса оло йәштәгеләр мохтаж яғымлы иғтибарыбыҙға. Өлкән кешелә аҡыл, тәжрибә, хикмәт күберәк. Олоно тыңлаған абынмаҫ, уның рәхмәтенә ирешкән Аллаһтың мәрхәмәтендә йәшәр. Үҙенең ата-әсәһен йәндәй күреп яратып ҡарағандың сауаптары артыр. Тормошы бәрәкәтле һәм тыныс булыр. Әлхәмдүлилләһ, 86 йәшлек Сәлимә Әхмәтованың ғүмер көҙө бәхетле. Яҡты сырайлы, әле лә гүзәллеген ташламаған был инәй ғәзиз балаларының ҡәҙер-хөрмәтендә йәшәй. Әле Киния ҡыҙының тәрбиәһендә. Яуаплы вазифа биләгән Люция Хәләф ҡыҙының эш сағында инәйгә күршеләре социаль хеҙмәткәр Альбина күҙ-ҡолаҡ. Үҙем инде йәш саҡта аятлар уҡып йөрөнөм, кешеләргә аятҡа йөрөнөм, хуша һөйләшешеп, бергә башҡарып йөрөй торғайныҡ, уларҙан ярҙам алына торғайны. Шунан белгән доғаларҙы уҡып ятлап йөрөнөм. Шунан кешеләр саҡырһа барам да, белгән доғаларымды уҡыйым, булмаһа китаптан ҡарап ебәрәм, ариза булдылар. Шулайтып киттем үрләп, шунан мәсеттә йөрөй башланыҡ. Мәсеттә йөрөгәндә Билал Ғәббәс муллабыҙ һәйбәт булды. Һаман да эшләп йөрөй. Улар өйрәтеп, гәнсләр ваҡытта пасте бер тик булдыҡ. Шулайтып йөрөнөк алар менән бергәләшеп. Иң дөрөҫө Аллаһ исеме менән тәрбиә ҡылыу. Ата-әсәнең балаһына бирә торған бәхет асҡысы. Сәлимә Ғүмәр ҡыҙы тормош юлдашы Хәләф Абдулхалиҡ улы менән 3 балаһына ла тап шундай һабаҡ бирергә тырышты. Мәрхүм ире менән тыуған ерҙәре Хәйбулала татыулыҡта, намыҫлы хеҙмәттә үткән тормошон тиспеләй барламаған көнө юҡ. Раббыға мең шөкөр, йөҙөн ҡыҙартырлыҡ бер генә төймәһендә тапмай. Бынан 8 тиҫтә йыл элек булғандарҙың йомғағын үткәндә, йәшәй тол ҡалған әсәһенең нәсихәттәре иҫкә төшә. Мәҙрәсә тамамлаған Маһира ауырлыҡтарға бирешмәй, Аллаһҡа таяна. Бала сағаға доғалар өйрәтә, дини һәм әхлаҡи тәрбиә бирә. Балалары үҫә килгәс, бергәләп ураҙа тота башлайҙар. Шул саҡта өшкөрөү шартында күндерә. Әсәгем өйрәтте. Ул оста булды. Кешеләрҙе килә торғайны. Бер ваҡыттары сығарып бәрмәне. Килгән кешегә үҙе ыңғай хәбәрен ҡушып, ише нығыраҡ нитһә, ишетеп ҡалһа барып килә торғайны. Шәп булды әсәйебеҙҙә. Колхозда эшләп йөрөнө. Элек бит эш юҡ аларға. Колхозда, атай мәрхүмдә колхозда булды. Әсәй мәрхүмдә колхозда эшләгәндәр. Шунан шуның нейһенән ҡарап, мин дә шулай киттем. Үҙе лә шулай итене. Һин бәләкәйһең, беҙҙең арттан бар. Нейҙе был? Кешегә ауыр һүҙ әйтмә, уҡыу өйрән тип, шул өйрәтеп бирәләр. Намаҙға торғоҙоп, уҡыйым, тыңлап ултыра торғайны. Үҙемде үҙем өшкөрәм. Şu aятҡа, нимәгә, боронғоға ышанам. Ышанып, егел була. Шудан баларҙы ла ауырып китһә, баларға ла уҡып өшкөрһәм, балар ҙа көлөп ебәрәләр. Балар халҡып егерәк тә киткәндә, нейле, үҙ балаларым ала. Ауыр ваҡытта үҙемдә намаҙ уҡып алам, белгән доғаларымды уҡып, иң белгән доғамды тәбәрәк уҡыйым. Ясин уҡыйым, арыуын. Бұл эштә 3-нче йыл эшләйем. Минем подопечныйлар күп, в основном все пожилые. Әбиләр, костардары бар, бараларда карайык. Безнең эш ауыр. Зур йөрәк кирәк, монда эшләргә терпениялар кирәк, түземлек кирәк. Мына Сәлимә апа белән тоже 3-нче йыл уже эшләйек. Бик яҡшы, әби күп белә, төрлө тарихлар белә, дөнья, зур дөнья күп күрде. Йәшлеге ауыр йылдарға тура килгәнгә лә, зирәк Сәлимә инәйгә донъяуи белем алыу тәтемәй. Гел яуаплы һәм ҡатмарлы даирәлә эшләй ул. Төҙөлөштә штукатур, шахтала төрлө ауыр хеҙмәт алып бара. Ҡыйынлыҡтарҙы Аллаһтың ярҙамы менән йырып сыҡтым.
ди нурлы ҡарашлы ағинәй. Совет власы дәүерендә лә һәр ваҡыт Аллаһ исемен, дини байрамдарҙы балаларымдың хәтеренә төшөрөп торҙом. Аллаға шөкөр, хаҡлы юлға сыҡҡас, бәхет ҡапҡалары асылды. Бер кемдән йәшермәйсә, дин ҡанундары буйынса йәшәп ятабыҙ, дип һөйөнә ағинәй. Мохтаж кешеләргә хәйер садаҡа кейем һалып йыйып, ҡулҡамыт күрһәтә. Ауылдаштарының ихтирамын ҡаҙана. Буйыбайҙағы мәсеттең төҙөлөшөндә башынан аҙағынаса ҡатнашҡан ул. Төҙөлөп бөткәс, кәрәк-яраҡтарын алышҡан. Тормошта беҙҙе тотоп торған берҙән-бер ҡибла ислам икәнен аңлаған яҡташтарым ишәйә. Әлхәмдулилләһ, дип йомғаҡлап ҡуйҙы һүҙен яғымлы ағинәй.